abalandeli abahle okhuluma Abigail Mabuza. Ngiyalibingelela kuzo zonke indawo ezishiyeneyo. Balandela abahle njengoba ngangithembisile ukubana ngizoliphekela into emnandi ngiqeda ngiliphakulele yona. Nanku esengikuphekile. Ngisebenze ngokukhulu ukuzikhandla, ngokuzimisela ukwenzela ukuthi ngililethele into emnandi. iDlalade lami lizoqala ukutholakala mhla 3 December lapho lizobe litholakala khona endaweni ezishiyeneyo. Sizobhala imininingwane ukwenzela ukuthi ofunayo ukuxhumana lathi ukuze azitholele ubunandi uzosithinta kulezi nombolo sobe sizibhalele lapho. Siyabonga kakhulu.